Beli sebuah komputer RM2,000 daripada Steve Jobs. Should be Apple MacBook lah. Okay, catakan urus niaga berikut di dalam jurnal ARM. Okay, so how do you do this journal ARM? Again, format jurnal ARM ialah format for jurnal ARM. Tarik butiran. Okay, folio, debit, credit. Boleh? Okay, so then you draw the line. Guna pembaris awak, tarik butiran, folio, debit, credit. Okay, but this question dia dah bagi tarik, okay, so boleh abaikan. So debit and credit start dengan ringgit Malaysia. Okay, biasanya sini kalau tahun ini is 2024 dia letak lah, 2024 ikut apa yang dibagi kat sini. Okay, so terus, so now you have to know apa dua account itu. Again, you have to know what are the two key account kat sini. You beli sebuah komputer. Okay, RM2,000 daripada Steve Jobs. And sini dia tak cakap dengan tunai. So kalau dia tak cakap secara tunai tapi dia bagi nama ini, maksudnya this is beli komputer secara kredit. Okay, secara kredit maksudnya Steve Jobs is actually you beli secara kredit, that is Steve Jobs is our account belum bayar. Because kita beli tapi kita belum bayar kepada Steve Jobs lagi. Okay, so these are the two account. So you got computer and Steve Jobs ABB, account belum bayar. Okay, so bila kita beli barang, apa yang masuk? Masuk ialah komputer lah. Betul tak? You beli komputer, of course lah, komputer yang masuk. So sini masuk, so dia akan keluar daripada Steve Jobs lah. Steve Jobs akan kurang satu komputer. Okay, so here is in is masuk, ABB out is keluar. So in is debit and out, keluar is credit. So now we know we have to debit. So you write lah, apa yang debit? Komputer. So you write computer. Berapa? RM2,000 in the debit side. Okay, and then apa yang keluar? ABB. So when we credit ABB atau credit apa-apa account, you must leave a line. Okay, you leave a line macam ini. Okay, this much. Okay, then you write ABB account belum bayar Steve Jobs. Or you nak tulis Steve Jobs pun boleh. Okay, up to you. Okay, but you write the whole thing lah. Account belum bayar. Account belum bayar. Because here tak cukup tempat lah. Okay, so RM2,000 credit. So in the credit punya column, write lah 2,000. Okay, after that, jurnal ARM setiap urus niaga mesti ada urus keterangan. So bawah sini bracket ditulis apa yang jadi. You can just write membeli komputer secara kredit. Ini je. Or you pun boleh tulis beli komputer daripada Steve Jobs pun boleh, up to you, because we know that this is account belum bayar. That's why it's definitely secara kredit. So I write like that. Up to you, and then you can close it.